Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 23. Ti dumngag iti sao, ngam di na matungpalan, mayarig iti tao nga agsarming, makita na ti pudno alangana, ngam malipatan na adagos, kalpasan ti yadayuna. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken Agparaaptan, tadan basit adanom nga agturong dito'y nga agapo iti irigasyon. Ay, sambutin ta basit ti danom. Ada masurot nga schedule ti danom nga agturong kada purok. Iyalis da kadimot iti sabali a kanal amapan ijay bangir apuraw. Ay, wan, iso asambutin ta. Ay katun nga road. Imbagkit di tasaan ta maladaw nga agraw. Parikot ita ti danom. Nakidate. Iso nga by schedule ti danom kada purok. Mapan nga tamot agraw ti anak ta ni Jordan. No di pa'y lagunay. Ay sos, maladaw taon nga agparaab. Ada kamat dito'y nga gililad. Di ka maagraab Tayalis dati danom iti sabali a kanal. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Da nagyulakid din aya. At dan tumanan sumangtot adanom. Ay sos, mabayag ton Nakidit nga rod ti danom. Ala, tamapan kami to agrap. Ingkan. Saan aday ta agililad tin into narem. Wen ka di tatang. Mapanak to, numasangok. Anya masangaw. Kasano nuyalis danton ti danom. Ay, mapanak to. Agawit kayo din. Ay salbag, palpalagipan ka. Agawid kung kunam ki din. Nasabat kumat ni tatang anak kami suot. Anya ka di tinaramid mo. Ay, awan ka as-askan ti bagbagana. Apay kumanga awan ka uskan na. Saan mun nga mun? Apay kumaasaan ko nga amuan. Awan ka di ti karbangak amangam mo. Imbagana nga road, amapantakan o agraap. Saan ko paimot nga road? Amasango, tanasapa paimot. Anya ka di tinsungbat mo ka ni tatang. Pinagawid ko tas ang kadagulit na ngamin, nga inakan o agraap. Ay, wen ko naklangarudan. Wan, kunam, ngam di ka matmapan. Na, may sakamat. Ay, agparaupak to Into numayalis ti pagturungan ti danom? Ay, ammumat nga awan ti tudunan. Diyay la irigasyon ti paggapuan ti danom. Imbagam kadikin ni Jordan amapanan agraw. Imbagak, ang magpatinggan sala iti wen. Adimot agunay. Ay, dayta mo ti mading aramid di anak ta. No imbaga na awan, di namot aramidan. Ay, ison sa ti malaan ni Junior nga anak na. Kasanaon numabayag ama isubli ti danom. Naladaw ton nga agraw. Ay, anya nga, ay no day tate kayat na. Di awan papabasulan na. Di nakit agawaan tad dapay danom. Ay, Kasanaon no awan ton ti danom. agrengat taon ti talon na di pa'y maapit no maladaw nga agraap. Awan tumanan ti maapit na iti daytoy akrap no kastalaeng ti aramid na. Ay, nalaklakayan na di makainaknakam akunak. Di na mo dengdenggan ti bagbagak. Ammom kadi anayalisan ti pagturungan ti danom. Impaturong dan iti sabali apurok. Umay tumanan dito'y ayan tayo. Ay, unay kalakit din ay. Ay, diyay latalon ta ti saan pa'y anaraupan. Nangibaga, ajay latalon ta. Nagnaak ijay, idinagsak ka kami ka ni Mari Remy iti rinaupan da. Nagparaabdan. Wen nga rod, kasano da ito yan? Si kalaangan ti saan pa'y anakaraab. Kaano nga tang isublida ti danom dito'y ayan tayo? Inton malpas da kano di tabangir apurok. Ialis da pa iti sabali apurok.
Dito nga mintim mo na. Kaya't mo asawan. Palpasan da pa'y amin apurok, sakbay ang maisubli dito iti danaom. Katwan tanalpas nga rod ti schedule tayo. Saan ka di nga imbagada? Asaan ta amag na ditoy? Tamadi ka no ditoy? Adayumat di tabangir apagnaan. Isumat imbilin da. Saan ta ka no amag na ditoy? Ado ka no dagiti tambay anabartot kan managdakdakas. Ada bisikleta. Patarayak. Nadaman nagdaktakas anabartak. Ngam sinalungasig mo tibilin da lolo. Di na mo. Wala, may kakidin. Magnata ditoy. Ay, saan manong? Ha? Saan ka amag na dita? Dito'y ta amag na. Nagadayo di apagnaan. Mabibiit ditoy. Apay ti bukol di tamuging mo, manong. Ada nang barsak kanyak ididalan ko nagturong ditoy. Imbaga nga min dalulo ken lola saan ta amag na ijay. Nagnakamat latta. Nagbisikleta akmat. Mabalin kulat ako mga itarayan ida. Ngam ti ba to, saan mo ana itarayan? Adakot nga rod bukol mon. Makitan to dagi dyan ang barsak kanyak. Balsak to ida. Saan manong? Saan ka laangan amagmag na ijay? No jak magnay jay, di jak mabalas dagi dyan ang barsak kanyak. Bay amon ti agibalas. Ang mga no dakdakas ti mapasamak no magnakapay ijay. Basta, magnakto pa ijay. Birukak tinang barsak kanyak. Itaman pa'y anak ka umay ka, apaw. Awan madana ng ijay balay. Napananda ka di, lola. Ay, jak mo't amaw, apaw. Ada ka di ibagam kadakwada. Wan ko ma, lola. Ningamin manong. Nagnalata ijay imbagayo asaan mi apagnaan. Ay sus. Saan ka di nga imbagami nga awan ti magnaichay? Apay anag na ni manong mo. Nagnalata, lola. Iso nga di nakadanon ni ijay pagadalan. Adda bukol nan. Dahita ti makagapo no apay nga imbagami nga awan ti magnaichay. Nasulpang matngamin, lola. Di na mo ti dumngag iti sao. Masapula sirmunak manan. Bareng denggan nan ti sao. Naisag maklakat nga raw. Tasaan nga agtungpal iti bilin. Di matlili di nakitak akasibsibo na. Apay anya ginagara na bakit? Imbaga na anag na kano ni manong na iti parparit ta apag naanda. Ay, talaga ada sulpeng day jay a junior. Sang kaibaga di da magmag na jay tayo yang dagiti luko-luko at taaw. Masapul apalagi panmananday nga ubing. Ipanakal na ti bisikleta na. Sana balikan no tamabalin na mo't apatarayan. Ay na, ti panagtungpal na iti sao ti mangiliklikken kuha na iti pakaisag makan na. Saan a bisikleta ti pagtangsit na. Jakman amo iti dayjay nga ubing. Agpada da iti ama na asan adumdumngag iti patigmaan. Saadan to lang ata amo ti agnakem no adadakdakes a mapasamak kadakwada. Nay, apay day tabukol iti muging mo. Binarsakdak ijay shortcut na dalan, tatang. Anya? Nakitam ka di? No asino tinang barsakan ka? Wen, mapantamang mabalsan. Wen, mapanta. Itugot ko tibunang ko. Tapno adarmas ta. Wen, tatang. Agang kasta iti bisikleta. Numakita da nga adda kadwak. Mabutang dalaki day. Lakit di Kabutang dak dagita amam martek. Ala, mapantan. Sige, usaran ta ti bisikleta, tatang. Intang arudan. Awan mo't datatang kun manong mo. Napananda ka di. Nang ko ama panda ka no balsan tinang barsak ka ni manong, nanang. Anya? Mapanda iti shortcut adalan? Day tama tinang ko nagsaritaan da. Ay na, agar aramid dagijay nga agama. Imbagada lang nga ruden ama di ijay apagnaan. Nangalapay ni tatang iti armas na. Ay na, unay mo dagijay nga agama. Ay, kaya't dasawan, mangdangranda iti pada da tao.
Wen nga rod nanang. Kasta ati kayat naasawan. Imbag no awan tida ka sa mapasamak kadakwada. Sapay kumata kasta, nanang. Tatang, adamutin kayo ang nakabalangan iti dalan. Ala, Wen nga agpayso. Adda kayo ang nakabalangan iti dalan. Sigurado. Aramid lakid di dagiti managdakdakas. adarin ko sa lalaki, tatang. Anak, ibultam ti bisikleta. Tapo maunautan. Wen, kasanon, awan samat pagnaantan. Hala, impus mo ti pilit tatang, linansaan din sa. Ay, una yan. Tumaraytan, Wen. aglipastan. Awanan ti bisiklita, tatang. Sigurado nga lang daday jay. Pati tay kabarbaro abunan ko. Jak amon no yan na. Awan mo ten. Hala, awanan ti pagluganak ang mapanidjiskwilaan. Awan mo ten aramatag abunan ko. Ay, una yan. Gapoy ti ayat ta bumalas. At adakit din anapukaw ti kakaisuna gamit ko a bisikleta. Salbag kahit di dagiti ang managdakdakas. Sapay nagaduda. Amang mo talaga adida kahit nga damag na ijay, tatang. Nalapit akasta. Sapay nagaduda. Sayang ti bisikleta. Di ta ko manapnapan ni Jayan. Awanan. Huwag nga raw. Sayang pahintay bunang ko. Sapay awan paggatang ko. Apaya kasta ti itsorayo. Madlaw ang nabambanog kayo. Kan, ayan nga ti bisikleta. Ado nga minti managdakdakas ijay shortcuta, nanang. Timaray kami Ta pinaapos ta ti pilit ti bisikleta. Imbag tanayawid yu pa'y ti bagbagiyo. Sang kaibaga datatang ken nanang nga awan ti magnaijay, taado ti managdakdakas. Ngam di kay matdungag. Kasano ngayon na maalak ti bisikleta? Gapo iti kinasulpeng yo, napukawan kayo lakit nga rod. Mabutoy nga kung na magnaijay, nanang. Nagadumo ti tambay. No idi pa'y la kumaadimngag kayo, adda kumapay ti kakaiso na abisikletam. Un nga rod. Diyak tumagmag na ijayin. Ang mga nudakdakas ti mapasamak kanyak. Nasaya at mat no nagnakam kan. Nakapasyar ka magtatang. Ay napan ka ka din, ijay talon, mau. Saan pa ay tatang? Limabas ka kanijay. Ay saan lalim mabas ta nagpagapas kami. Ngam jay talon mau, di pa'y nagdawa, ta nagladaw mo't anaraapan. Di pa'y nagdawa? Ay, kino awan danumnan. Agreng-rengaten ti dagana. Awang mga mintudunan. Saanan ang makadawa no kasjay, tamagango di pagay mau. Sayang pa'y ti pinangtangdan ko kadagiti nagraap. Kun sayang ti pinaggatang ko iti abuno. Ay na, no kumata nakikiddan ka mo't hindi nagparaap kami kaninanang mau. Di agpagapas ka kumamot tayo. Hanggang saan, Mike? Tadi ka mo dimngag iday iti imbagak nga yung kagraap. Anya pa'y itanti ka nan mingay. Awan mat maapit may. Ay, Sapay nangina ita ti bagas. ay suruam nga irutan ti barikas mau. Tawam makanan nyo ako naam. Delikado no awan apit tatang. Awan ka nan may. No dimngagak kumakan ka idi. Saan kami kumang agrigat ita? Wala. Gapo iti kinatangkan ti ulo yaw. Anya naganab yaw. Napukawan kay lang arudan. Agbisin kayo pay. Isung agbalbaliw kayaw na. Napatag ti sao, no ammo atong palan. Ngam no yaling-alang mo, amangan no agbabawi kanto. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 27. Ti tao asaan analintag, kat pakarurudan dagiti agar-aramid iti umno, ngem tinalintag ti dalan na, kat makarimon kadagiti nadangkes at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Agyaman na kapo. Iti barumanan nga agsapa. Nagsaya at ti singising ti init. Ay, Ano dyan bayak. Kasla basura mat. Kita man. Naibag nga oras mo, paray. Oh, apay akas lang naliday ka, mait. Ay, adamanan ng ibelang iti basura na dito arubayak. Kanayon lakas toy. Naglalawak pa'y mait. Ha? Nabubulok. Kun sana nabubulok. Huwag ngagpaiso. Kan, Anya timangot ko. Kaslan na bunglog nga niya. Ay, awan mo manaknakam tinagbasura ditoy. Isungayin nak man nagreklamo ka ni Kapitan. Parang matiliwan da no asino ti agibas basura dito eh. Awan pare, amangan no sana maaksyonan ni Kapitan, numapan kagreklamo ken kuana. Apay akastati ko nam. Ay, napana kong nagreklamo. May papanijay madi nga angot nga agtaw iti kulungan ti baboy ti negosyante ani Don Dolfo. Napalabasen ti sumagmamanungal daw. Ngam aging gaita, di pala naaksyonan. Isu akinunak iti bagay, saan kunton nga ibut-butos. Tani, umadan ni manin ti eleksyon. May mayat pa'y no si kanton ti sumukat a Kapitan. Anya? Ay, di ka man mangrabak pare. Isa, dua, talo, upat, lima. At to'y kumpadre ka Kapitan. 5,000 dayta. Ket agyaman akmanen iti tulong mo Awanan yaman na Don Dolfo. Basta sika. Kaya tinapatag, matuloy na itinapanunot yung pagkwartaan tayo. Agpaisuta ko na kumpadre ka Kapitan. Sigurado adakal ti maala tayo akwarta. Kadagiti kayo amapuka ni Jebantay. Saan la dayta ti mabalin tayo apagkwartaan? Mabalin tayo pa iti agipatakder iti resort ijay. Huwag ngagpaiso, Don Dolfo. Ken gaputan na siminto ti kalsada dito'y masakupa ka barangay. Adun to dagiti turista nga umay. Husto ka, kumpadre ka Kapitan. Ket no naipatakder ti resort, dakkel to na kwarta ti mabingay mo. Kandi kagdanag, kumpadre. Gaputa suportaran ka iti sumaruno nga eleksyon. Namnamak dayta, Don Dolfo. Si kamat gayam day tamanong Omar. Ay na, mangkigkigtot kamat. Apay ngay bulang mo ti basuram dito arubayak. Pagbasuraan ka dito labnay? Kwa manong, day tamat ngamin ti imbilin ni Don Dolfo kanyak. Kunana, makatulong kano kada kayo dagito'y abasura. Ken imbagam kano, adito'y nga ibelang mi dagiti basura mi. Awanti kas nang imbagbagak ka ni Don Dolfo. Apay, gaputa basurero aklang, kasta? Kuwang, kasdi nga rod manong. Sana gaputa kalkalkalak lang iti basura, kat kastamot yung daramidin niya. Ala, no kastamot lang. Agkikita tayo di barangay hall. Omar, sana mabalin nga idarom ni Don Dolfo. Gaputasan mo't nga iso tinangibulang iti basura iti arubayam. Anya? Kat no agdadata nga iso tinangibaga ka ni Labnay.
nga ibulang na ti basura di arubayak, kapitan. At akadi ebidensyayo nga iso tinang ibaga kanilabnay nga ibulang na ti basura na ijay. Kasanungay no sadut lang nilabnay ang mangipan iti basura iti pagbabasuraan. Ha? Mamati ka iti bagak, Omer. Naku na ngamin kanyak ni Don Dolfo. Ano dadumakit sadut nilabnay. Isadya kun mas daaw. No apay nga ijay tinang ibulangan na iti basura da. Marurudak ka ni Kapitan. Agpay sumod gamit ibagbagada. Akanunungan ni Kapitan ni Don Dolfo. Talaga, met, pare. Ket, anya nga tinapasamak, iti ipapan mo, ijay. Jak impagaro pakas jay gayam ti ibaga kanyak ni Kapitan. Pare, agpay so tinakunan. Uray kunak nga reklamo ni Don Dolfo. Di nakdengdenggan ni Kapitan. Awan na talaga ti maramidan, pare. Gaputan na singed da nga gayam. Kanayon kunto ba makita ni Kapitan na mapmapan di tabalay ni Don Dolfo. Nadamag mo, pare. Di anak ni Marcela na ospital. Ne, anyat na pasamak. Dinungpar kano tinangisit ako, tse. Ngam, intarayan kano, jay driver. Anya? Naimbaglaan ngayon, tada nang ipan adagos iti ospital. Ay. Kinapudno na, bumulbulod ni Marcela kanya kiti kwarta. Ay sus. Kaasimot nga rod. Ne, rugyam sabot ang tagipatakdar iti resort, Don Dolfo. Nakasagana mo tan iti materials. Wen, kumpadre a kapitan. Maya ta may patakdara dagos ti resort. Tapno makakwarta ta adagos. Kasta ka di. Nasayat nga rod no kasta, Don Dolfo. Mabit lang. Oh, atoy. Kumpadre ka kapitan. Alam dito isang 10,000 pesos. Imbag lang igatang mo iti kasapulan nyo iti balayo. Ay na. Kasto te kayat ko, Don Dolfo. At damanan igatang ko iti naimas asidaan mi. Agyaman ako na, Don Dolfo. Awanan yaman na, kumpadre ka kapitan. Basta sika, awan problema. Kenam na maamto, adak-dakkel to manenti itad kuken ka, numalpasen daytoy resort. Ay, nailako kong dagit na nakalkal ko abote. Nakatakan plastik. Agawid ang kadagos. Tayo nakagdigos. Panagbimisa ita. Katjak kaya timala daw. Sayang mo jak masangbot timisa. Kaslag tartaras ka mat, Omer. Apay, kamkamatan na kaya ni bakit mo? Ay, saan ka? Kaya't ko lang agawid adagos. Tayo nakagdigos. Sambutak ngamin timisa ita. At? Ne, makimismisa kay gayam. Wan, Kapitan. Nabayagan na makimismisa. Jak liwliwayan timapan. No kaya cho? Intay makimisa, Kapitan. Awan oras ko ni tamisa-misa, Omer. Importante ti papanak ita. Importante mo ti makimisa, Kapitan. Gaputa istotel daw, apanagdayaw. Ken, panagdawat iti pamakawan ti Diyos. Kang runana, istotel daw nga agyaman tayo kadagiti inted na grasya. Ikagit din. Tapnusan ka amala daw. Nagmayat at talaga ti agkape. Kabayatan ti panagtugtugaw di ti paraangan. Ni pare Omar met day ta sumungad. Pare! Umay kape agkape! Addan nakasagana dito'y atinapay kan kape. Ay, sige man ngurot pare. Ay, aginanak, bet. Kagap-gapok namin ni Jejang siya pa naglako kadagiti nakalkal ko a basura. Eket po na. Gabi ka. Kabayatan ti panag-istoryata. Ay, damag kukot na sayat kanong ti kasasadya anak ni Marcela. Remor ka din ni hospital, pare? Wan pare. Ket nalaos ti panagyaman na, gapo ti intad mo a kwarta, ana inayon iti pinagbayad da di hospital. Pare, amangan no kayat mo ti agtaray, kas kapitan. Tani, umadanin ti eleksyon. Anya? Kapitan? Pagkat katawan nakman. Amumat a high school latinalpas ko.
Nagtarayak iti dayta posisyon. Maaba ka. Awan iti kwalifikasyon arumbang anakalpas ka iti kursaw. Tapno agkapitan ka. Ti kunana lang ijay. Basta you can read and write. Kan may sa, kasapulan ti barangay tayo ti kapitan nga amuna ti tumulong kadag iti kabarangayan na. Manong Omer, si kamat gayam tamasabat ko. Nadamag ko kan ni Eman nga inalukoy nakaatumaray kas kapitan ti barangay tayo. Ah? Nakafile ka din iti kandida, Sim? Ay, ako Dakpay na kay kadang. Ay, among ka di? Sikat ti may sa anam namaan mi atumaray para kapitan. Gapo iti mayat agalad mo. Kayat mi asikat ti sumarunong nga agtugaw amang idaulo diti barangay tayo. Ay, maragsa ka na gapo iti imbaga. Sige, nga rod. Agfailak man iti kandidasi. Kumpadre ka kapitan, amom kati, ti agwarwaras asayang gus. May papanitian niya. Panggap ka di iti umadanin ang barangay eleksyon. Uwan, kumpadre. Nadamag ko at umaray ka no ni Omer kas kapitan. Anya. Ni Homer basurero. Anya ngay matiam muna dayjay no panggap iti politika. Hindi pa nakaturpos iti panagadal na. Tiam muna lang kahit agpidot iti basura kan sumbrag iti simbaan. Agpaiso ti kinunam, kumpadre. Agin lilintag laing dayjay. Angam no makaigam iti kwarta. Malipatan nanto ti agarami iti umno. Un gaya, Don Dolfo. Manula apulanan kat malpasan ti resort mo. Isupay man ang tipagkwartaan. Wen, kumpadre ka kapitan. Umadanin to ti panaglukat na. Kat sigurado, nagadunto ti umay a turista. Iti dayjay a resort. Oh, pare Omer. Nagkalkalingatan ka, mate. Kan nakadungdung rit pa yung tasuot mo. Kunak man no napan ka nagkalkal iti basura. Ngem awan mat karga day ta sa ako ngay gemaw. Among pare, at danang ko nga ungor ti Chinso. Kat sinurot ko ti pagtataudan na. Kat nakitak da Don Dolfo kon kapitan iti paset a pagpukpukanan da. At dapay mararami da pasdak. Anya? Wan pare, kat mapanak iti police station. Ipakitak ti vinidyo. Ala, kaduan ka pare. Tapno maaksyonan day ito adagos. Saan arumbang agtultuloy day ta adagas nga ramid da? Kasla makikita konti kinaprogreso da ito a resort, kumpadre. Kita mum kadi. At dapay tisaan ko na ibagagan ka. Nagpaimula ak iti marihuana. Dito'y kabambantayan. Anya, itala na ipagam kanyak da ita Don Dolfo. At the pulis, kumpadre! Tumaraytan! Yung kantatan ti agligas! Puso, napalulawan na kayo! Ingatan ka nagitiba yo! Amangan no mabalin tayo a pagsasaritaan da ito, mga sir. Ija istasyon ti pulisya ti pagsasaritaan tayo. Ala, sumurot kayo as itatalugod. Jack ni namnama kas digam ti aramid da kapitan kan Don Dolfo. Agasam, nagado ti pinapukan da kayo. Saan la ta? Nagpamula da pa iti marihuana. No kasta, drug supplier da nga rod. Ay, isumot lagayam akanayon nga agkadwada. Nagadugayam ti illegal nga aramid da. Ay, dirumbang akasta ti mangituray kada tayo. Saan adumruas ti barangay tayo, no saan analintag ti mangidaulo kada tayo. Pudno day ta ading. Gandamag ko akamang gayam ti sindikato day di adon. Nabayag ka nun nga imbestigaran dagiti polis. Ngam awan ti maalad nga ebidensya. Imbag ko na tanangag ni Omer di ongor ti Chinsaw ket binidyo na ida. Win nga rod Manong Eman. Ay, no saan agapo ka ni Manong Omer? Amangan no agtultuloy ti madi nga aramid da. Ay, ading,
Inton bigat gaya man ti barangay eleksyon. Sapay ko mata mapagasatan ni paring Omer ang mga abak a kapitan. Ay, kasta tinamnamaak, Manong Eman. Tapno mapadasan tayo mat tinasayaat, kan managtulong a kapitan. Agyaman nak! Kabaranggayan! Gaputa siyak ti pinilyo a kapitan, dito'y barangay tayo. Ket nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gaputa siyak tinangabak a kapitan. Kablawan ka, pare. Nalaos mo tiragsak mi a kabarangayam, tas si katinangabak a kapitan. Agyaman nak. Congratulations, Manong Omar. Sikat ti baro amang idaulo iti barangay tayo. Imbaglaangan, tasan a napagasatan jay sigud a kapitan tayo. Ay, imbaglaangan ta sikat tinangabak. Agpaisot ako na, Ading Marcela. Kasapulan ti barangay tayo ti kas kini Kapitan Omer. Ket pagyamanak ti dakila supor tayo. Ket ikarik, aramidek amin a kabaalak. Tapno maaramid ko dagiti pagrebengak. Laglagipon akanayon, ano dakas ti aramid mo, dakas mat ti pagbanagam. Ngarod, nasaysayaat no intay aramidan ti pagayatan ti Dios, tapno natalinaay ti biyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jenzel Diones de Paiso. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Benawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yo amin, papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 3, versikulo 16 kan 17. Iti sa dino man nga ayan ti apa kan panagririri, masarakan mo ti di panagtutunos, kan amin akita ti kinadakas. Ngam umunaonay, nasinaw kan awan mulit na ti kinasirib, nga aggapo iti ngato. Natal na alumanay kan manakigayam. Manakipagrik na, kat agbo nga iti nasaya at nga aramid. Di mangidumduma, kan agin kukuna. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Napanan ka din itatang mo, apay nga awan manan. Dinagasmat ni Tata Dalmas itay nanang. Ada ka no papananda. Ay, no ni dalmas manan apada na amamartakan manugal. Ay, awan manan no kastoy laang. Anya ti awan nanang. Awan manan tinasaya at amaturong da. No di iti ayan manan ti ara kuno sugalan. Kaungit yung manan ni Tatang. Ay, apa agday dya inton sumangpat. Alangan nga katawa ak no sumangpat. Mangagtuman amin nakaaruban tingiwat yaw. Anya ko mati bibiyang dagita ak kaaruba. Agngiwat damat ano kayat da? Naabak ka man nga tan iti sugal, tamadi ti widawid mo asim mangpet. Hoy, di nakman pwisitin. Malasamot ti ipapanmi ti sugalan. Naabak kami manan. Isardang mo nga min dayta abisyo. Ay, pagtaktaktakam laang dayta. No isardeng ko, di sana ka makasubot. Sayang dagiti naalada kanyak apirak. Riniw-rew numaurnong. Bak nang tayo kuman, no igam tayo dayta riniw-rew apirak. Kasanon no agnanayon ka amaabak. Oh, saan pa dimteng ti swerte? Ngaminton dumteng dayta kanitaw. Magatang mo to amin na kayat mau. Anya kumangay ti paggatang ko? Bingkon? Bingkol nga. Ti abakag ariniw-rew ah. Agsublin to amin anaabak. Nangisit to amin akan nawayan. Na. Awan pa'y dakita ka nagswerte iti sugal. Ang mga no siyak to ti umuna abumaknang kan agswerte iti sugal. Sumardeng kan. Ay, ang mga nudyak maputan kat ibarsak ko kan kato'y baso ti kape nga awan gatas na. Na. Ay sus.
Naglawat ti basura na pangibarsakam. Siyak pa lang, Mike. Nay, ada pa'y matgayam ar-aramidang bakit. Sige, siyak man lang ti agluto. Ay, alaman nga rod lakay. Nabanuga kun nga aglablaba, iso ajak pa'y nakalutaw. Di kagdanag, bakit? Tulungan kay ti trabaho, tapno di ka marigatan. Ay, agyaman aken ka lakay. Ad-adda amain labaken ka, tanadungo ka. Rumbeng lang agtinulong ta, tapno awan ti agrigrigat. Ngem di tabangir, mas daawak no apay akanayon da nga agbinbinog ka. Mas daawak mat. Inaldaw dan samat nga agapa. Kaasi ti anak da akan ayaw na makangkangeg iti panagapa da. Apay, di ka pala nakalutaw. Ado, ti inobrak. Ado, ti araramidak. Oh. Imbakan ka taday talabaraha ti kanayon mo nga into na rin. Isungarod nga adda asawak. Tapno adda mga sikaso kanyak. Para asikaso ka di lang ti gapunan no apay nga inasawa na. Pasat namin dagitan. Nakiasawa kan ka, ta impagarup ko no ay ayatan na. Ay na. Ngam saan matgayam, ta inasawa na, tapno adda ibaon mo laang. Di ta ka man laangan. Ay. Kasano ti panaglutaw? Awan mo araramidam. Sika na ati agluto. Ure awan mangmangan no di ka agluto. Anya? Tatang, awan ka diti makan. Agsubli akpay ko medyo pagadalan. Ne, apay, di ka nagbalo na ya. Awan nga may naluto itay bigat a balunek. Iso ajak nagbalon. Ita, awan man ang tinaluto. Dinto mo nagluto, tinalaing nga inam. Napananayan ni nanang, tatang. Apay adi ka mat nagluto. Kat ada ka mat la dito unag tibalay. Ne, apay, trabaho ti lalaki, ti agluto, Kasanungay nga rod. Maladawak manan Basol ni nanang mo. Dinto mo ngamin nagluto. Ang mga noday na ramid na Uray niya ti aramidin na no oras ti panagluluto. Rumbeng nga agluto. Inpon sumangpet. Agsubang kay tumanan. Mapan ka din iti pagadalan? Saan pa'y? Saan damat na nagluto iji balay? Nagluto ak. Hala daw ako na. Mabisbisi na kun. Umay kan, tamangan tayo iti balay. Kababayin mo't kadalulo kun lulam. Anya ko matipagbainam. Sa maysa, ada na pananda. Ha? Agmay may saak. May kan tamangan ta. Ay, mapan kakadimat iji pagadalan inton madamdama. Wan, isong umay kan. Tagkuyog tanto ang mapan iti pagadalan. Sige Ay, pasensya ka na ano makipanganang iji balayaw. Mabisi na kun. Umay kakit din. Tapnada kadwak amangan. Kunam nga da na panandalulo kun lulam. Naimbagman ta nagluto da pa'y sakbay apin manaw da. Saan da apo manaw nga awan na luto no amuda nga agawidak nga umay mangan. Maladawak no di dak luto. Imbagman. Iji balay. Awan na luto iti kastoy nga oras. Ay, Mark. Di na ko makagura ngam adaman damagat. Anya day ta. Sige, sa anak mo tagumura. Abay ka di akanayon nga aga padanan ng kantatang mo. Jak amo. Siyak pa'y kat ti mababae na. Kaya't ko pa ti pumanaw iji balay. Sa dino ko matipapanam no pumanaw ka. Jak nga rod amo. Nalidayak, gapo iti aramid ti dadakkel ko. No kayat mo. Umay ka diti balay. No kasjay nga aga padang. Nagkapamanan. Uri imay naklakumamot tinulungan. Inagimatang iti baro abarahak. Usarin mi inton rabi Wah, napat patagdibisyom. Ngamda kami iti anak mo. Uray kaskasano. Adamat makabig ko akwarta. Uray kas to ti bisyok. Kano nagtrabaho ka? Ada kwarta nga agur-uray. Ngam iti day taasugal. Kano trabaho mo ti sugal,
No nalaing ka lang nga giwaras, kan agkubra iti baraha. Ay sos, kwarta ati kabigan. Kaya't masawan, napatpatag day ta baraham? Sabali ti patag ti bisyo. Sabali mo ti asawa. Day talatan bisyom ti ipang pangrunam. Ngam sige, aramidam. Ngam, di nakmat pakibyangan no anya ti aramidak. Lakay, nagapan samot dagiti agasawa a kaarubat. Asino nga agasawa ti dakdakamatep? Dadarmuken piling Ay, kas kalaag dadamaw. Kanayon damat nga agapa. Gapo iti kinalaing ni Darmo nga agsugal ken agbarteg. Kasaritam tuman ni Darmo, taidyan ng dagiti bisyon. Namin ano a kinasaritak. Ngam di nakmat italtalag. No si kalaang ti kasjay ama nagbisyo. Ay sos, jaklaan mo no anya ti mapasamak. Ang mga numaibos ti pasensya ni Pileng, no kasjay laang ti kababalin ni Darmaw. Ni piling mo't, awan lakit ag iwat adagos. Mabalin na dukot, ken bannog na dayjay. Gapo iti aramid ti asawa na. Apay ka na yun ka rumwar, Piling. Anya kumano ka na yun nakarumwar? Awa man lang maganap ko kanika. Ay, dan sa mo ilalaki na. Uy, narugit at talaga ta utak mo. Na, Narumwarak man. Irem-remedyo, ti masakbayan ti anak ta. Saan akaskan ka, aday tala bisyom tin into naram. yung ka man di gumatang iti arak. Tapno saan ako na rumwar. Saan atila matangtangab mo? Di nakman iramraman ti ta bisyom. Numadamag kong at lalaki. Jack lam mo, nasawan ti mapasama. Aramidam ati kayat mo nga aramidon. Napatpatigmat laang ti bisyom, ngam iti siya. Ulitak nga ibaga, ah? Sabali ti patagmaw. Sabali mo ti patag ti bisyo. Uray lipaten na ko, untay pa may samutan dito salbag a bisyom. Nana, ada ibagak ngam pangasayo, tadi yu ibagbagak ka ni Darmo. Anya day tabasang, napatagsamot ti bagam. Dandanin ti panagabrod ko. Nalpasan lagi ti papeles ko. Day takaditinas asikasom, iso akanayon ka arumwar. Nana, tas tangarod. Kasta ka day. Imbag man, tanagbiit mo nga imbag na dagiti papeles mo. Insaldak ngamin di bangkag mi. Aramatek nga gabrod. Masapol nga isa ganaak ti masakbayan ti anak ko. Anya ngay mati ko na ti asawam, iti ipapan mo ijay abroad. Di na mo ti panagabrod ko, Nana. Saan ko nga imbagbaga, tamasurunak ngamin, iti aramid na. Mapankanto pa iji ayan daapong mo, no mapanak iji abroad, anak. Ano san tati agin na dayo, tapno maisaganak tinasaya at amasakbayam. Mabayag ka ka di, Jay Nanang? 2 taon. Kalpasan na. Agawid ak ditoy. Ngam, agsubli ak tumanan iji abroad. Kasta ka di? Amo ni tatang daytoy? Saan mo nga ibagbaga? Saan na bali? Tawan manan ita. Hay, jak amo no sa dino manan tinapanan na. Kanayon na pumanaw ni tatang. Intun sumangpet. Aga pa kayo. Mababain akong. Iso apo manawak. Tapno mapanawak tiriri. Anak, agsingsingpet kawan. Isagana ta tinasaya at amasakbayam. Napaanan ni Jay Manila ni nanang mo. Ngamawan pa ni tatang mo. Ay, sa dino nga tan tinakadandanunan na. Kadwa naman siguro na dagiti mamartek yung sugador abarkada na lulo. Ay, naulaw ni tatang mo. Huga po iti bisyo na. Ay, nagulimak ti balayo. Awan agririri kan agririyaw lulo. Maday ti agririre. Kan agiginura barok. Iji balay. Kanayon nga aga padananang kentatang. Liklikan dagiti banag apag giginuraan barok. Kasta ti isursurok iti apok ani ana. Iso ana singpet ni Ana lulo. Manipod agkaadalan kami. Awan pa'y kinaapa na iji pagadalan. Kasjay tinasaya at asursuro apok. Liklikan ti makiapa. Hello, Nanang. Anak, ag-flight akon.
Agsingsingpot ka dita, Juan? Nasingputak mo nanang. Adak dito balay da lolo ador. Ada ngamin aramidan may kani ana homework may. Ada ka din ni tatang mo? Awan pa'y nanang. Adayo siguro ati na pananda. Bayam dita, no kasta ti kayat na. Inawagan nyo ka di? Awan ganas ko ang mga awag ko na. Bayam aji barkada na ti pamaysana. Ala, agsingsingpot ka, Juan? Uwan nanang. Woo! Piling! Enmon! Nangabakak iti sugal! Ang mga nung nakadanon itan ni Hong Kong tatang. Ay, di ka man mangrabak dita. Nalakaaya ti mapan iti Hong Kong. Aglugan ka iti eroplano tapno amom. Anya nga oras idi imawag nga ibaga na nga ang flight kanon. Nakadanon na ita. Asidag lang ti Hong Kong. Si Kamet. Kanawa mo imbagbaga na kanya kamapan iti abroad. Kasano nga ibaga na kin kakit awan kamit tatang. No adda ka. Kanayon kayumot nga agapa. Anya? Iso adi na imbagbaga kasta ka di. Isumot lagaya makanayon na rumar. Gapo ka no iti aramid yo. Day tati makagapo. No apay ang nag-abroad. Nay, apa agapo iti aramid ko. Kat jakmot imbaon amapan agabroad. Hello, Piling. Ne, nakalagip ka mat nga imawag, dar mo. Apay nga anapan ka dita abroad adi mo imbagbaga kanya. Damagam ka dagiti barkadam no apay. Ah, Napatpatigdakan ka, saan ka di? kwa barkadak la daki jay. Sikat ti asawak. Ti asawa, ipatag. Saan kat apagbalinan ang katulong? Ah, Sa kala sumangpet no kay kayat mo? ay, bakit? Agawid ka na, pangasim. Ay, saan analaka ti agawid? Sige, ipamaysam dagita barkadam. Bye! Ay, Piling! Hello! Hello! Ay, agsarita tapay! Hello! Ay, sus. Inidap na mo ti cellphone na. Apay nga idarmaw. Di ka matan rumrumwar. May kaawak laon iti kaawan ti asawak, tata. Saan ka de nga idi adda dito'y lugar tayo? Kat kanayon kayong agsubang. Italama amiris ko ti kinapatag na, tata. Nung amin maminsan, sa tayo lamarik na ti kinapatag ti may sa tao. No daytoy, kat Nainbag nga oras si amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 2 kan 3. Ado abambanag ti tarigagayan nyo ngamdiyo matagikwa ida, kat sisasagana kayo apo matay. Aguman nyo dagiti bambanag, ngam awan magunodyo. Isod gapo na amakiriri, kan makikabil kayo. Diyo maala ti kayat yo, gapo tadi kay mat agdawat iti Diyos. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakes ti panggapyo. Dagiti laeng bukod yo apagragsakan, ti dawaton yo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyang. Oday ka tagasgasatan anak ko. Ubing ka pa ilaeng idi nabalo ak. Ita nabalo kamot iti dayta nga edad mo. Anya nga rod ngay nanang. Awan ti maaramidan tayo, no na ituding akas to'y ti mapasama. Sapay kumata na salon at tayong agnanayon kada jay nga anak mo. Sapay ko mananang. Salon at tayo ti kang runaan akid dawak iti apo. Wan anak ko. Uray ado ti kwarta. Numasaksakit mo ti tao. Awan serbina. No pagpilyandak, no kinabak ng wano salunat. Salunat pailaang tikid dawak. Wan. Kasla di karo ba tayo ani Maria? Ibaga na akay kayat na ti kinabak ng ngam ti salunat. Saan ka di nga da sakit na, nanang? Wan anak. Nakatumpong da iti balitok ka no. Ije minasan da nga usog. Ngam. Apag gisumot anadoktalan ti doktor nga da nadagsen asakit na. Saan nanto apakairanodan ti kinabak nang na? No bilang laang awan gasat na, gapo iti sakit na.
Idawluan man dagiti tinangdanan tayo, taladan da amin ti aglawlaw ti pagpaspasturan iti baka, ha? Yalis ko kit di ti daduma apos ti alad. Tapno lumawa ti pagpastoran tayo. Nuwan niya ti pagsayatan tayo. Iso ti aramidam. Talaga pagsayatan tayo ti aramidek. Nang runa ti daga, dagiti agina abalo. Bayat nga agpaiso ti lokasyon ti daga dagijay nga gina. Asida iti waig. Mabalay na paginuman dagiti dingwon tayo. Numakadanon kami ijay, pakialad mi ti dagada. Awan matla ti laban dagijay nga agina. Tawan ti abmuda. Nalakalaeng, abut-but ngan dagijay. Nadanon ka diti daga dagiti agina abalo. Saan pa'y? Ngamdandanin. Mayat ijay abanda. Ado ti ruot tasi dagiti waig. Mayat nga ayuyang dagiti baka. Iso nga ron akayat kong aladan. Kukwa tayon to dayjay. Saan nga ta nga agriri dagiti agina? Uray agriri da. Awan matlat maaramidan da. Nunalpaston anaaladan. Sabagay, idi pa'y la anala ka akigkigtutan dayjay abakat mayang. Uray, tadida mo ti aramiden da. Awan adal da. Apay asino katanda ti alat ti baka da tatawal do, nanang? Narukop siguro dagiti puste da anak ko. Isu-aso katanda. Di pagpag naak, kat naaladan. Impadundun da ti alat. Bayam ida anak. Di dalakit aladan ti balay tayo. Nanguko ti saritaan da. Nga aladan da kanu ti daga tayo, iti asidag ti waig. Anya? Ni, apay ngay apakibyangan da pa'y ti daga tayo ijay asidag ti waig. Dahita tinangag ko nga imbaga ni tatawal do kadagiti agal-alad, nanang. Masapul amaamuan ni nanang daytoy. Napanan ka din ni Lola. Imunan ijay nagmulaan mi itinatang. Addala sinublik. Iso nga addaak payla dito'y balay. Nanang, nasa ni Jane anakita na kano da Waldo. Suksukatan da ti alad ti pangibulbulusan da iti baka. Amang ano aramiden da ti inaramid da ide. Nga idenden da kiti alad da. Day tangarod kano ti inaramid na ako na ni Jane nanang. Inaladan da kano pa'y ti pagpagnaan ni Jane. Ama pan ijay pagadalan. Kasta ti aramid da kita at tao. Daagom da kita iti daga. Nangag kano pa'y ni Jane, apakialad da kano ti daga tayo iti asidag ti waig nanang. Ay saan ama balain? Ta kompleto pa'y tigam ka papilis dayjay adaga. Saan ka di abay bayadam pa'y tibis dayjay nanang? Wan, talaga abay bayada. Naimbag ta nakita ka dito tsindaan, ading ko. Anya ko ma, ti pagimbagan na. Awan, ti masapul ko kan ka. At kanu panggap ti pamilyam ang mga alad iti masakupan mi iti asidag ti waig. Pudno ka da? Adda ka di masakupam, iti asidag ti waig. Ammom ti pudno. Iso apakibagam adida iramraman nga aladan. Oh, adda ka di pamanaknak, ako kwam dayjay. Apay pay asapulam ti pamanaknak. Ammom mat ako kwak dayjay. Kukwa may tinay di asawa. Idi dayta. Ngam ita, saanan? Apay kumasaanan. Ay, saan nyo agarawan ijay? Ha, manmandaran na ka di, sika nga awan amuna. Aminak nga awan ti ammo. Ngam, saan aday tati pangibasaram amang loko kanyak? Nagkita kami ijay tiyendaan iti awan amuna abalo. Imbag tanapan mo't ija tsintaan. Napan nga ta nakitsinda. Ano, napan la nagpasyar. Agam, iti pa tsintaan, ti pagpasyaran na. Manmandaran nakit din. Asaan tayo kano apakibiyangan ti masakupan na ija asidag ti waig.
Kunamot no adda maaramidan na. Kasta nga rod ti imbagakan ko na. Agbalaw ton, ngam nalpas anaaladan ti amin. Awan tot maramidan nan. Uray, tawan amuda. Di da mo ti aramidan da. Kukwata yun ton, ti masakupan da. Wala. Medyo nalawa ken patad ijay abanda. Napintas a lokasyon para kadagiti baka. Wan asidag iti danom apaginumanda. Nasayaat nga tatirik na danana nati kan tatapuldo. Nga adda agrigrigat, idinto taglaplapusanan da. Ikararag tayo lang na di na tayo baybay at ti Apo. Saan tayo laan nasango aminulaan ijay? Gaputan nangi na ti mausar nga aggarden. Wen nga rod. Sobra matingin na ti abono kan pistisityo. Huwag nga rod nanang. Iso ang makibalbalitok tayo laangan ijay karayan. Wano ijay waig. Padasin tanto man ti agbalitok iji waeg, masakupan tayo. Saan ta pinadas nga agpaiso ijay nanang? Amangan no adumot ti maala ijay. Intanto padasan. Barang no mayat. Saan masapol ang mapanta iti adayo akarayan ang makibalitok. At ka din impatak deryo aposte jasi dagtiwaig. Addahan, tatang. Kalpasan ang maipatakder dagiti poste. Iwayat mi matan dagiti barot nga alad. Di dan tumakastrak ijay. Kasla makit-kita kunti tsura dagi-dagi na. No makita daan na aladanan. Awan ti pagkamangan da. Awan matkwartadang aramatan da. Ako mamang iti abogado. Ha! Amangan pa'y. Di da na bayadan ti buwis na. Pangalaan da nga iti pagbayad da. Mapandala ang makibalbalitok iti karayan. Ken awan ti lalaki akadwada. Manulang mati maala da nga ya balitok. Ket puro da babae. Nanang, medyo nabagas mo't tinatumpungan ta. Medyo ado tinaala ta abalitok ijay nagbalitokan ta diso. Ay, ija ito madan ti papananta, tapno makaurnong ta. Unanang, nabayag sa nga awan tinagbalitok ijay adiso. Iso ang nakaala ta iti medyo ado. No itilas o ti makalawas, kat kastoy kaado ti maalata, ay adan maurnong ta. Lakit di ananang. Ay na, maragsa ka na. Italaang anapasamak daytoy. Ado, tinaala ta. Ay, amok, kakaasyan na ta ti Diyos. Ibilang ta abindisyon da ito, uy. Uray siyak nanang. Iso ajak agsarday nga agyamyaman iti apo. Wen kasta ti aramidan tayaw. Naaladan ka din ti masakupan dagijay abalo. Una nang, nalpasen. Awan maaramidan dagiti awanan gaway a babae. Apay, nga awan maaramidan da ako na. Agro nga abda, ngam saan to ida matulungan ti luada. Nagmayat ijay, nalamiis, kan presko, gaputa si dagiti waig. Napanadagos dagiti baka, anaginom iti nalamiis adanom iti waig. Saan tayo nagbidot, anang sakop iti dayjay adaga. Pagmadyan ti awan amuna, di na mo ti araramidan na. Nanang, naalada ng ti masakupan tayo ijay asidag ti waig. Mala, intan ila ako tinabalitukan ta. Barang makita ta ti kabagyan day di taatang mong abogado, tayo mantakan ko ana. Ti ka dininong ko nga abogado, nanang. Wan anak, nadamag ko anabayag gayam nga dadan diti lugar tayaw. Kunayo idi anapanday ijay Amerika. Wan, ngam adadan diti Pilipinas. Malagip ko nga idi ubingak. Kanayon nak nga ikan idi iti sagot. Amanga no di napayam mo ama isa ka itan abalo. Mapantayuman nga rod agpatulong kan kwa na nanang. May papan iti daga tayo asinakop da tatapuldo.
Anya ka di datay gigamam. Naglidem tarupam. Basaem, naggapo iti maysa nga abogado. Oh, atoy, Kita man. May papan iti dagat yagi na abalo. nangalaan da nga ta iti kwartada a pinagbayad da iti abogado. Mga lakmat iti nalay nga abogado ah. Ada kwarta. Awan kwarta dagijay nga gina. Kat nagtultuloy iti kaso, maawanan da iti kwarta, kat di danto matla ituloy. Wana. Anya kumangay ti gaway dagijay. Makita da ita ti sapsapulan da. Ita ti panagkikita tayo iti sango ni ninong kong abogado, nanang. Awan, anak ko. Mala, agrubot tatamapantan. Alaan tayo amin apam managnak. Ako kwa tayo ti daga. Wana, nakasagana ti titulo ti daga. Deklarasyon, kan nagbusan, adapin kanyak. Inalaak maten itiladawan ti inaladan da masakupan tayo, nanang. Ay, imbaglakit din, taada na dyan inong mo amang tulong kadata. Wan nga rod, nanang. Di na pa'y kaya't tagpabayad. Anya ka di imbaga na. Adakkel ti utang na kin ni tatang. Naaksidente da idikan ni tatang mo, iti motor. Kat nasugatan ni ninong mo. Nasugatan dadwa. Ngam inkarkarigatan latta da idi tatang mo at tinulungan ni ninong mo. Kat napanda ija ospital. Isumit lagayam nga imbaga na. Adakkel ti utang na kin ni tatang. Kunak no awan ammo dagijay nga agina. Hangam addamot gayam.